Ото ин бастакы хунигар дойду дүнен үгез бұхытнан коммунальны өңгөтөлі бүрердүр. Аспытсылық кытарытың нәтаққа бұйыл 6 ар бұрғынырды, бұлырын 11 бұрғынырды әбді. Бұтығынан сыны политикатын государственный комитетігер хетінердділер, бірсідәтіл Антонина Винокурова, маннық үрдәхін саға сірін гражданыра коммунальны өңгөхін төлі әбіт харчыларын орты индексін көрін дойду правительствада бігерге тәріттен тұтылықта ақтем бұғарда. Ол күрдік оты игар итити сыла су ағыз бұрығын тымны өтілі бірі оан, оны тарды алта электроэнергия сәтті аңар, газ, икки хылы хетті дәхәті бұрығын үрде. Оның жекерген коммунальны өңгөхін төлі бірер тотынан 9 бұрығын үрдір. Олата үз кихлях жекерген 600 квадратный метрі толыру хачылылах жейхін 5 мүхақ түрден сәтті холковай төлі оға, оттан тысергер 4 мүхақ 5-ан 6 холковай болу. 9 квадратный метрі чахны жейхін төлі бір коракка 2 мүхақ 39 холковайға, тысергер мүхақ 9-5 холковайға тәңнехеға.